apha pe nang litum nang kele thepa tum han choro lo sipini niltum press meet alam theke mupen da thaner lo sta niltum Karbi lo Charlie song ai sapen niltum non banke India Prime Minister Narendra Modi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen Karbi Anglong Autonomous Council aCEM Dr. Tuliram Ronghang rang litung aphan niltum ahin pen choroing tung bang choroing tung athe niltum Karbi Anglong apharman Karbi Anglong kachingthur nangji amu Karbi Anglong kidu kisung alam the Assam Assembly long pali dun long ji aphan CDC nang kepabat pi laso phutha bangke niltum Karbi lo Charlie song ahin pen bangke niltum lagi deng pemelo welcome lo pen Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Maskong Salang Lephan Choro Reuni Athe Alang Li Dode Sangse Kabor Ibansi Ala CDC La Non-Delimitation Ahut CDC ke Bat Dunlong Lo La Bangke Niltum Ningarong Meme Arni Lo Lagi Purke Mo Isi Ke Man Arni Lo Aposi La Bangke Solangdo Karbi Arat Sitame Lake Ningarong Kachipidun Vegni Arni Lo ilitum apor hosi la isi sit ke bad isi ke lage ilitum apor ilitum away hosi lage ilitum thegdong lo posi ilitum la so farman deng pemenang po pen ke wang jiani abangke ladak la CDC ke bad pen Karbi Anglong kaching thur amo taklang po pen Karbi Anglong kisung ke boy pen da jok po hosi lain lage theglong dal si la non sit ke bad logar long ilitum ke wang jiani sta aru se ilitum ke mang empre ke mang abang iltum dolang kalau empre ke mang da iltum nutin sitame kado be non ason iltum arjab dun thipen Dr. Tuliram Ronghang CM long Kachoro don son thosi empre baha sitame iltum kado be solangdo Karbi Anglong rat an sitame alang lilo arjab dun thip ni kun nilihin pension ridon Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.